Bienvenue sur la classe de Madame M. Aujourd'hui, nous allons voir trois petits mots très utiles en anglais, can, must et have to. Grâce à eux, tu pourras parler de ce que tu es capable de faire et de ce que tu dois faire ou pas. Let's go. Commençons par can. On utilise can pour parler d'une capacité, de quelque chose qu'on sait faire. I can swim, je sais nager. She can play the piano, elle sait jouer du piano. Et pour dire qu'on ne sait pas faire quelque chose, on utilise can't. I can't drive, je ne sais pas conduire. Attention, can est parfois utilisé à l'oral pour demander une permission, mais ce n'est pas la manière la plus correcte. En anglais formel, on utilisera plutôt may ou une autre formule plus polie, comme may I go to the bathroom, puis-je aller aux toilettes, ou is it okay if I leave now, est-ce que je peux partir maintenant? Passons à must. Ce mot indique une obligation forte, une règle stricte qu'on doit respecter. You must wear a seatbelt. Tu dois mettre ta ceinture de sécurité. Students must respect their teacher. Les élèves doivent respecter leur professeur. Attention. Must not ou mustn't signifie une interdiction. You must not smoke here veut dire tu ne dois pas fumer ici. Ça veut dire que c'est interdit. Maintenant, voyons have to. C'est aussi une obligation, mais cette fois, elle vient de l'extérieur. Une règle imposée par la loi, l'école ou le travail. I have to do my homework. Je dois faire mes devoirs. She has to work on Saturdays. Elle doit travailler les samedis. Et la négation? Contrairement à must not qui indique une interdiction, don't have to signifie que ce n'est pas obligatoire. You don't have to come early, tu n'es pas obligé de venir tôt. Cela veut dire que tu peux le faire, mais ce n'est pas nécessaire ou obligatoire. Comment construire une phrase avec un modal? Bonne nouvelle, les auxiliaires modaux comme can et must sont très faciles à utiliser. Voici comment on construit une phrase avec eux. Phrase affirmative, sujet, modal, plus verbe à l'infinitif sans le to. I can swim, je sais nager. You must wear a seatbelt, tu dois mettre ta ceinture. Phrase négative, sujet, modal, la négation not, le verbe à l'infinitif, toujours sans to. I can't drive ou I cannot drive. You must not smoke here. Et la phrase interrogative, on commence par le modal, suivi du sujet, du verbe à l'infinitif sans to. Can you swim? Must I finish this today? Dois-je finir ça aujourd'hui? Avec have to, c'est un peu différent car ce n'est pas un vrai modal. La construction de la phrase avec have to va suivre la règle des verbes classiques. Pour rappel, phrase affirmative, sujet, have to, base verbale, complément. I have to work tomorrow. Phrase négative, sujet, plus don't ou doesn't have to, plus base verbale, plus complément. Et la phrase interrogative, on commence par do ou does, le sujet, have to, plus le verbe et le complément. Do you have to work tomorrow? Dois-tu travailler demain? Un petit point récapitulatif. Can exprime une capacité. Must, une obligation forte ou une interdiction quand il y a la négation. Have to est une obligation imposée par l'extérieur. Et don't have to signifie que ce n'est pas nécessaire. Et surtout, souviens-toi, avec can et must, pas de to après le modal. Avec have to, il faut conjuguer au présent have to ou has to et utiliser do ou does pour les questions et les négations. Maintenant, à toi de jouer. Essaie de faire une phrase avec can, must et have to en commentaire. À bientôt sur la classe de Madame M.